aga Kristjan mainis, et koda on minu jaoks hästi oluliseks saanud. Kuidagi on nii läinud, jah, ma olen tegelikult kojas olnud ainult 2 aastat. Et kui Erlend sai liftist presidendiks, siis mul on tegelikult natuke sama tunne, et ma ei ole kojas väga kaua aega olnud. Esimesel aastal kohe VP-ks, kohe järgmisel aastal EVP-ks ja 3. aasta presidendi aasta, et kuidagi päris nagu ruttu toimus see minu jaoks ka. Teisipidi jällegi ma tunnen, et ma olen hästi valmis, et võib-olla kui ma oleksin veel 2 aastat jalga kõlgutanud, et siis ehkki mul ei oleks nagu nii palju seda motivatsiooni olnud. Et ühesõnaga, jah, nii tore. Ja tegelikult see 2019 ja Tartu koja president 30 aastat on mul siin õlgade peal praegu ja maailmakongress, et võtsin ikka suure lopsu ette, mulle tundub. Selles mõttes, et ikka väga, väga vastutusrikas ülesanne saab olema. Aga kui Kristjan ütles, et koda on minu jaoks oluliseks saanud, siis tegelikult on nii, et ma olen juhtinud erinevaid organisatsioone erasektoris, ma ei tea, avalikus sektoris, 3. sektoris, mis iganes. Ja see vabatahtlik töö ja vabatahtlik organisatsioon siin täna minu elus tegelikult ongi kõige tähtsam nendest organisatsioonidest üldse. Ja selle lihtsal põhjusel, mida samuti Kristjan mainis, on inimesed. Minu elus, ma arvan, ei ole mitte kunagi olnud, ma ei ole tundnud nii suurt toetust, nagu nii suurt tunnustamist, nii suurt nagu headust või midagi sõbralikust ja sellist tuge ja toetust. Et organisatsioonides alati sa pead kuidagi võitlema ja võitlema ja on erinevad suunad ja erinevad soovid ja erinevad huvid, siis selles organisatsioonis ma tunnen, et kõigil on samad huvid ja kõik teevad midagi ühe ühise eesmärgi nimel kogu aeg. On see siis eneseareng, on see siis koja areng, ühiskonna areng. Et JCI on see koht, jah, kus inimesed on just kui kohe päris kõvasti ühe asja eest väljas. Ja minu jaoks on see hästi oluline, et ma tunnen ennast siin kojas hästi. Ma tahan siia kotta panustada ja mul on üli hea meel, et olete mind usaldanud seda tegema uuel aastal. Lubama midagi ei hakka, aga mõtlen seda, et te ise peate mind sakutama ja ise peate mind lükkama ka. Ja lubasin meilidele vastata üldkogul, ütlesin, et ma alati vähemalt ühe ööpäeva jooksul vastan kohe kindlasti meilidele. Selline väga formaalne lubadus, aga muidu minu kõige suurem lubadus tegelikult just ikkagi on see, mis minu kallis mentor on mulle siin aasta aega tagunud, et ole olemas ja ma luban teile küll, et ma olen olemas. Et ma püüan selles mõttes ise vähe ette võtta, et ma ei võta endale ühte mingit suurt asja ja ma kaan teie jaoks ära, et kõige rohkem ma enda jaoks olen selle nüüd mõtestan taht, et ma olengi teie jaoks olemas. Ja koda on nii palju kasvanud, ma peangi teid hoidma koos. Hakkan tegema Elmaga teile veel ühisüritusi meibi, sest need olid nii ägelt välja. Ja kui tänada, siis tegelikult Elmat ma tahakski väga-väga tänada. Tahad siis täna, teadki. Ma tänan tõesti väga sellepärast, et ta on ikka kõik üle elanud minu kõrval. Ta on ikka mind niimoodi välja kannatanud ja utsitanud ja julgustanud ja innustanud ja motiveerinud, et Chase ei mõttes nagu oled sa mul küll ikka täitsa kohe kõige suurem tugi üldse. Siis ma tahaks tänada Kairet ja Petsi, et selle minu hullusega ja Kristjani äge hullusega kaasa tulid ja seda strateegiat meile tegema hakkasite, sest ma üldiselt ei oska juhtida nii, et mul ei ole nagu mille pealt juhtida. Et mul võivad inimesed olla, aga kui struktuuri ei ole, siis ma ei oska edasi minna. Age teab ka seda hästi ja mul on hea meel, et me koos seda hakkasime toimetama. Ja see, kuidas see strateegia nagu kokku sai, kõik meie koos, et organisatsioonides tehaksegi viiekesi kaavadega sahtlisse strateegia või arengukava või mis iganes, aga meie strateegia sai nii reaalne, et seda on nagu täiesti lihtne ka rakendama hakata. Ja on paar projekti, mis juba sinna suunda seoses fookusega ka liiguvad, millele mul on üli hea meel. Ühe projekti ma kirjutasin nüüd ise ka hullu peaga üks reede hasartmängumaksu nõukogule ja me ei ole sellest veel liikmetele jõudnudki rääkida, sest ma ei olnud kindel, kas ma saan selle projekti valmis, aga ma mõtlesin, et
noh , kui me raha ei saa , siis ma ei peagi rääkima , aga kui ma saan nagu raha , siis on tegelikult väga hästi , vaata . et tegelikult ma järgmisel aastal niimoodi teha ei tahaks . et ma teiega ei aruta , aga see oli väga kiire otsus . ja kui me saame sealt selle 6000 eurot , siis me teeme ahhaaga ühe väga vinge projekti . ja sellest ma saan tulevikus rääkida ka . ühesõnaga , jutt läks nii pikaks . Aitäh kõigile , kes on mind toetanud . Kristjan , aitäh sulle selle imelise aasta eest ja ma väga palun , ole mul olemas järgmine aasta ka . ja ma tean , et sa oled olemas ja . Mä siis vielä viisi viiä ja joo ja mitä?